So mi nathon ni gyrraedd ffarm Penyfed, sef cartra Awed Owen. Pencampwr y byd ddwywaith yw'r Treialon Cŵn Defaid. Felly, oeddwn ni'n gwybod bod ni'n mynd I weld y top dog. Hi, Awed. Smai. Hi. Yn dda, sydd ych chi? Mae o'n arwr I Alun. Mae Alun wedi bod yna ar ei ffarm o'n dysgu gwella I sgil. Lle. Ar ôl y gwasanaeth yn Llanuwchwyn, mae yna gae bach go handi wrth ymyl y capal. So, oeddwn ni'n meddwl, efallai sa'n ni'n gallu trawsnewid y cae I fod yn rhywle sydd yn cynnal Treialon Cŵn Defaid. Ie. Yeah. Ydych chi eisiau go? Mae'n rhaid tawl, dweud y gwir. Oce, okay, ond mae Gareth I volunteerio I fynd no. gyntaf. Oh. Ideal. O we. Dad. Dad. Da. Stopio I wan. Dad. Stand. Dad. Dad. O, so, ma. O, do. Oedd? Oedd o'n ei. Wyne. Da iawn, da iawn. Caradig, lle mae'n dod o'n? O, dog, mae'n dod I fan hyn. Well done. Da, doi. Da, rili, da. Nog Trystan Emma, gael go arni. Stan! Byddi Stan! Byddi Stan? Stan, maen nhw dweud. Oh, Stan! Ond oedden ni'n gwirio bod math o beth yn nhw. Stop! O'n i'n mynd, Aled, byddech chi eisiau ni ddeitho nhw? Byddech chi eisiau ni ddeitho nhw? Naki! Come by, come by! Away, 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 away! Away, away! Stop! Stop! Stan! Ewan, cymai, cymai, cymai! Oh, wolf! Dewch chi fe, dewch chi ty, dewch chi ty! Stan, ceia!